Мшыбзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа! Ихыркәшоуп «Амчыбжь», иҟаҳҵоит аихшьаалақәа. Аефир аҿы аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь». Астудиаҿы Сима Аргәынԥҳа. Зегь реиҳа аинтерес зҵаз, ҳтәыла зыхра злаз ажәабжьқәа шәҳардыруеит ҳҭыжьымҭаҿ. Аҭыԥ рымазаауеит бжьымшы рыҩныҵҟа имҩаԥысыз ахҭыс хадақәа реиԥш азҿлымҳара змоу егьырҭ атемақәагьы. Ҳапрограммаҿы: амчыбжь ахҭыс хадақәа рыхҳәаа. Аԥсуа боксиорцәа Дмитри Палаванӡеи Константин Барцыци аиааира ргеит Москва имҩаԥысыз апрофессионалтә бокс хәылԥаз аҟны. Ақыҭанхамҩатә институт апитомник хадырҭәааит аекзотикатә шәырхқәа хыԥхьаӡара рацәала. Урҭ ара рыҿиашьа иазкуп ҳанҵамҭа ҷыда. 70 шықәса асценаҿы. Шәарах Пачалиа ихьӡ зху Тҟәарчалтәи акомедиатә театр аиубилеи азгәарҭеит абҵарамза 13 рзы. Атеатр асахьаркыратә напхгаҩы, арежиссиор ақәыргылаҩ Срыпи Сангәлиа иҿцәажәара. Амҩатә машәырқәа рҿы иҭахаз ргәалашәара иамшуп абҵарамза ахԥатәи амҽыша. Абарҭ егьырҭ атемақәа ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсыҭбара зхылҿиааз ахысра ҟалеит Аҟәа. Гәдоуҭатәи араионтә поликлиникаҿы ахыб аԥсахразы аусурақәа цоит. Ақыҭанхамҩа апрограммала аус зуа атәыла мрагыларатәи ахәҭа анаплакқәа ирҭааит аминистрра ахаҭарнакцәа. Абарҭ егьырҭ ажәабжьқәеи ишәыдаагало «Амчыбжь» ахҳәааҿы. Абҵарамза 11 рзы Аҟәа Гәыматәи амҩаҿы зхаҭара шьақәыргылам аӡәы иааиртыз ахысра иахҟьаны хәҩык ахәрақәа роуны ареспубликатә хәышәтәырҭахь инаган. Дара иаразнак иахәҭоу ахирургиатә цхыраара рырҭеит аҳақьымцәа, аха ԥыҭрак ашьҭахь урҭ руаӡәк ахәышәтәырҭаҿы иԥсҭазаара далҵит. Аоперативтә уснагӡатәқәа ирыбзоураны, мышқәак рыла ари ацәгьоура аҽазыҟаҵареи аиҿкаареи рзы агәҩара зыҟаз ихаҭара шьақәыргыланы даанкылан. Абри азы аҳәамҭа ҟаҵан Аԥсны Ахадеи азинхьчаратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәеи реиԥылараҿы. Ахысра ҟазҵаз ҳәа гәҩарас ирымаз даанкылан Урыстәыла аҵакыраҿы. Аԥсни Урыстәылеи рзинхьчаратә усбарҭақәа русеицура аҳәаақәа ирҭагӡаны аԥсуа ган дрыҭан ҳәа анацҳауеит Аԥсны аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура. Урыстәыла аекономика аминистр ихаҭыԥуаҩ Сергеи Назаров зхадараҿы дыҟоу аделегациа идикылеит аҳәынҭқарра ахада Бадра Гәынба. Аҳәынҭқарра ахада иазгәеиҭеит Урыстәыла ацхыраарала инагӡоу апроектқәа алҵшәа бзиақәа шаарышьҭуа атәы. В рамках вашего визита мы обсуждаем вопросы абхазо-российского сотрудничества, в том числе вопросы, связанные с поддержкой Российской Федерации социально-экономического развития нашей страны. Пользуясь случаем, хочу поблагодарить вас лично. Вы на разных этапах и в разное время всегда оказывали всевозможную поддержку развитию этих взаимоотношений. Сегодня действительно у нас очень важные ключевые задачи стоят перед нашей страной. И мы чувствуем поддержку нашего главного союзника Российской Федерации. Пользуясь случаем, благодарю руководство Российской Федерации, признательность от всего нашего народа, многонационального народа Абхазии, за ту поддержку, которую нам оказывает Россия. Все те обсуждения, поручения, ваши обращения в адрес президента, там есть ряд поручений. Мы сегодня с правительством Абхазии обсудим тоже более детально вопросы. Я хотел остановиться на некоторых вопросах, которые, собственно, нам надо тут с учетом окончания года принять. Это, ну, соглашение как таковое мы сейчас в стадии, фактически оно согласовано всеми, и соглашение с следующего года, оно будет подписано, ратифицировано. То, что вы обращались к президенту Российской Федерации по поводу льготного кредитования, этот вопрос, ну, поручение было президента, но возник вопрос с точки зрения ставок финансирования, потому что льготное кредитование, понятно, в сегодняшние ставки бизнес не будет под такие проценты брать кредиты. Поэтому мы сейчас в проект бюджета заложили субсидии. Банки у нас здесь присутствуют, они приехали. Это три банка: ВЭБ, ВТБ и Россельхозбанк. Мы сейчас хотим отработать модель, каким образом отбирать проекты, чтобы вы определили приоритеты отраслевые. Помимо этого мы хотим развернуть, там у вас сегодня эта программа работает, софинансирован, это малый бизнес. Абҵарамза 14 рзы Аԥсны аминистрцәа реилазаараҿы имҩаԥысит Урыстәылеи Аԥсни ринвестициатә усеицура азҵаатәқәа ирызкыз аилатәара. Уи ааиртит аԥыза-министр Владимир Делба. Урыстәыла аганахьала уи иалахәын аекономикатә ҿиаразы аминистр ихаҭыԥуаҩ Сергеи Назаров зхадараҿы дыҟаз аделегациа. Аилатәара аҟны аинвестициатә усеицура аҿиара иадҳәалоу ахырхарҭақәа ирзааҭгылеит. Хаҭала Урыстәылатәи абанкқәа алархәны аинвестициатә проектқәа рҿы альготатә кредит ахархәарала апрограммақәа аус рыдулара аганахьала азҵаарақәа шьҭыхын. Убасгьы 2026 шықәсазы азы имаҷу, ибжьаратәу абизнес ацхыраара аҭаразы иҟаҵатәу иалацәажәан. Олег Барцыц Италиа иҟоу ацҳаражәҳәаҩ Вита Гритани Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра амедал ианаишьеит ҳазҭоу амчыбжь азы. Аминистр инаҵшьны иазгәеиҭеит, Гритани 2016 шықәса раахыс имҩаԥиго аусқәа Аԥсны аиҩызаратә еизыҟазаашьақәа рырӷәӷәареи аҳәаанырцә, ҷыдала Европа, ареспублика ахьӡ ашьҭыхреи аларҵәареи ишазкыз. Ацҳаражәҳәаҩ иазгәеиҭеит адипломатиатә хаҭарнакра адипломатиатә усқәа рфункциа шынанагӡо, аполитикатә мчрақәеи дареи аизыҟазаашьақәа шышьақәнаргыло, ареспублика атәылауаа рыцхыраарала аконсултә уснагӡатәқәа шынанагӡо. Аԥсуа қыҭақәа рыҿиареи реиқәырхареи рзы азҵаарақәа ирылацәажәеит Бадра Гәынбеи астратегиатә ҭҵаарақәа рцентр аекспертцәеи. Атәыла ахада иазгәеиҭеит ақыҭақәа рыда аԥсуа ихаҿреи икультуреи шузеиқәмырхо. Ақыҭақәа адоуҳамч ҳарҭоит, ҳатрадициақәа шьаҟас ирымоуп, иҳәеит Гәынба. Аҵарауаа атәыла ахада еиуеиԥшым апроектқәа идыргалеит. Урҭ рахьтә иҟоуп хара имгакәа зынагӡара алыршахогьы. Иӡбан ҳтәыла мрагылареи мраҭашәареи рраионқәа рзы ԥышәарак аҳасабала апроектқәа ҩба еиҿкаазарц. Ақыҭанхамҩа аминистрраҿы акыр шықәса алҵшәа бзиала иааиуеит ақыҭанхамҩа аҿиаразы аус зуа апрограмма. Аԥсаатәра анҵараҿы ацхыраара ҟазҵо, мамзаргьы шәыреиҭаҳатәла анаплакыҩцәа еиқәзыршәо ақыҭанхамҩа аминистрра амчыбжь алагамҭазы атәыла мрагыларатәи ахәҭа иаҭааит аус здыруло апроектқәа рҭагылазаашьа агәаҭара хықәкыс иҟаҵаны. Агәаҭарақәа ирылахәын ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Вараздат Минасиан. Дара Аԥсны Ахада адҵа риҭеит адгьыл иқәаарыхуа анаплакыҩцәеи анхацәеи рыбжьара еиҳа ацхыраара зҭаху алкааны рус азхьаԥшра. Гәдоуҭатәи араионтә поликлиникаҿы Аԥсны Ахада иҟаиҵаз адҵа инақәыршәаны ахыб аԥсахразы аусурақәа цоит. Иазгәаҭатәуп ахыбра аҭоурыхтә-культуратә ҭынха ишаҵанакуа, убри аҟнытә аргылаҩцәа имҩаԥыргеит ареставрациа. Аԥсуа боксиорцәа Дмитри Палаванӡеи Константин Барцыци аиааира ргеит Москва ақалақь аҟны имҩаԥысыз апрофессионалтә бокс хәылԥаз аҟны. Аҭыԥантә иааршьҭыз ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа шәыдаагалоит. Урыстәыла абокстә еиҿкаара Шама Боксинг Промоушн еиҿнакаауеит 100-кы апрофессионалтә хәылԥазқәа. Иазгәаҭатәуп араҟа рыҽшаладырхәуа Урыстәыла адагьы егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟынтә аспортсменцәа нагақәа. Аха иалкаатәуп араҟа раԥхьаӡа акәны рхы шаладырхәуа аԥсуа боксиорцәа Дмитри Палаванӡеи Константин Барцыци. Аԥсуа боксиорцәа Дмитри Палаванӡеи Константин Барцыци аиааира ргеит Москва ақалақь имҩаԥысыз апрофессионалтә бокстә хәылԥаз аҟны. Иазгәаҭатәуп Дмитрии Константини апрофессионалцәа рыбжьара раԥхьатәи рдебиуттә қәгылара шакәу. Константин Барцыц 79 кьыла зкапануаз рыбжьара диеиндаҭлеит Виктор Конкин. Правой надо сразу добавлять. Вот. Ну, после левой только. Хорошо, хорошо попал. Константин аринг аҟны иааирԥшыз азыҟаҵара иабзоураны аиааира игоит. Аӡбаҩцәа еицҿакны иазгәарҭеит арҭ ақәгыларақәа рыҟны Константин аиааира шианашьоу. Этот поединок продлился всю дистанцию, и по его завершении единогласным решением судей победу одержал боксёр красного угла ринга Константин Барциц, Республика Абхазия, город Сухум. Благодарим его соперника Виктора Конкина. Константин, поздравляем тебя с победой. Спасибо большое. Как себя чувствуешь? Отлично, ринг прочувствовал, слава богу, всё хорошо прошло. Насколько выдался бой вот сегодня? Тебе это твой первый дебютный бой. Насколько сложно было это всё? Честно, если честно, он не был довольно сложным, просто я немного понервничал. Всё-таки первый формат такой, в котором я участвую вообще. Это мечта моего детства — выйти с моим флагом, гордо поднять его на ринге, тем более одержать победу. И можно сказать, что я воплотил свою мечту, так что дальше буду работать, улучшаться и показывать лучшие результаты. Соперник был опытный, у него 13 или 14 боёв. Немного переживал вот по этому плану, то, что у него опыта больше в профессионалах, и вышел, всё-таки одержал победу, и я доволен. А после боя какие-то выводы сделал лично для себя? Да, сделал. Надо работать ещё над собой, потому что этот результат, я бы так сказал, он, ну, не стопроцентный. Я могу и лучше, и больше, так скажем. Так что По приезду домой сразу начну работать, тренироваться дальше и готовиться к следующим вызовам. Дмитри Палаванӡе дықәгылоит 79 кьыла зкапануа рыбжьара. Актәи араунд аҟны нокаутла диааиуеит Урыстәыла ахаҭарнак Кирилл Соиа. Свою первую профессиональную победу на ринге одержал боксёр красного угла Дмитрий Палавандзия. Чувствую себя отлично. Были мысли выйти, не форсировать события, конечно, попробовать просто профессиональный ринг, потому что для меня это дебютный поединок в таких условиях, да. Вот, честно, я не думал, что закончится так, ну, быстро всё. Надеялся, конечно, подольше побоксировать, продышаться, но как получилось, к сожалению, вот соперник не смог продолжить, бой закончился. Так, будем готовиться дальше. В планах вот с Гальком провести несколько таких, как бы, боёв, чтобы просто, ну, почувствовать профессиональный ринг. То есть, я же говорю, очень сложно перестраиваться с олимпийского бокса на профессиональный сразу. Вот, поэтому пару боёв проведём таких, вот, и будем уже, конечно, пытаться искать варианты выходить на мировую арену, вот, и за пояс биться. Дай бог, получится. Я считаю, мы свою задачу выполнили, да. Организовали, всегда присутствует волнение, столько людей пришло на меня поболеть, меня поддержать, и, конечно, это давит. Психологически всё, ответственность, всё равно ответственность. Вот, конечно, поэтому мандраж присутствовал. Аицлабрақәа рыҟны аспортсменцәа ҳәаа ақәиҵон Аԥсны апрофессионалтә бокс афедерациа ахада Алик Карди. Самое главное, что мы победили. У нас два бойца из Абхазии и две победы. Поддержали наши соотечественники, которые из Абхазии приехали, и здесь которые живут, учатся. Благодарим причастных, кто оказал пассивную финансовую помощь, кому не безразличен абхазский спорт. Всем огромное спасибо. Иахьатәи ахәылԥаз азы аиааира згаз ҳаҷкәынцәа Константини Дмитри рдебиут ықәгылара акәын иахьатәи амш азы. Вот, ҳааит абра, ҳаарыхәаԥшуеит ҳәа, даара ҳгәы иахәеит аиааира ахьыргаз. Абокстә хәылԥазы еиҿнакааит Урыстәыла апромоутертә компаниа Shamo Boxing Promotions. Ҽаҩраҭагалароуп, уажәааноуп анхаҩы иаарыхра анҭеигало. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иатәу ақыҭанхамҩатә институт анапхгареи аусзуҩцәеи ирымоу алҵшәақәа маҷым, уимоу иҟоуп зыӡбахә ҳәаша аҿыцрақәа. Ақыҭанхамҩатә институт аԥҵоижьҭеи аханатә рнапы злаку, аҭыԥан изызҳауеи анҭыҵтәи иаарго ашәырхқәа ираларҵәара ауп. Иахьазы апитомникқәа рҿы ирааӡоит ацитрус шәырхқәа, ажь, аҵәа, аҳа, акиви, зеиуахкы уҭаху ашәырхқәа. Уажәшьҭарнахыс урҭ ирыцлоит аекзотикатәқәагьы. Ҳабла иабаз анҵамҭаҿы ишәыдаагалоит. Ақыҭанхамҩатә институт ауснагӡатә хадақәа иреиуоуп ақыҭанхамҩа аизҳазыӷьаразы акрызҵазкуа аҵиааӡара арҿиара аҭҵаарадыррала азнеира. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны ишьақәгылеит аинститут еиуеиԥшым ахырхарҭақәа. Иаҳҳәап, асубтропикатә культурақәа реиқәырхара, рыҭҵаара, ацитрус шәырхқәа еиԥҟьарада реизырҳара, аиаӡаара иаҿу аҭыԥантәи ашәырхқәа рмырӡра. Иааидкыланы ақыҭанхамҩатә институт ҳаамҭазы апитомникқәа ԥшьба аҵанакуеит, урҭ руак аҿы х-лабораториак еиҿкаауп. Иаҳҳәап, аҵиаақәа рбиохимиа алабораториаҿы ашәырқәа реилазаара ҭырҵаауеит, уи иалоу авитаминқәа гәарҭоит. Анаҩс аинститут аҩбатәи апитомник ҳаҭааит, уаҟа ирымоуп ажь, акиви, иара убас уажә ааигәа Аԥсныҟа иааргаз аголубика. Урҭ ахкқәа рҟынтә еиҳа Аԥсны ианаало гәаҭаны иԥышәаны иаладырҵәоит. Абра 12 сорт еидаҳкылт адунеи аҿы иреиӷьу зегьы. Нас сынтәа игәаҳҭеит, ани алабораториа биохимиа ҳамамзи, иҿало, шаҟа ҿалои, ианбаҿалоу, иаҳа еиӷьи, нҭыган иуҭира злыҵуа ыҟоума, иаразнак афарахь иушьҭоума, иачҳаума ашьҭаҵара, имычҳаума, абарҭ азҵаарақәа зегьы ықәгылан абра. Абри уажә ижәбо ҩышықәса ахыҵуеит. Сынтәа иҿаҳхит. Ԥшь-сортк Аԥсны азыҳәа уацәымшәо Дюк ҳәа иҟоуп, Чендлер ҳәа иҟоуп, Патриот ҳәа иҟоуп. Нас абри ҿыцны иаагеит, иҟаԥшьуп, шампан ахьӡуп, убригьы цәгьала ауаҩы улахнагоит, убри аҟара иԥшӡоуп. Вот ԥшьба Река, Рекагьы цәгьаӡам, ибзиоуп. Абарҭ Аԥсны азыҳәа цәгьала ианаалоит. Аинститут анапхгара хықәкыс ирымоуп ажәытә иҟаз аԥсуа жьқәа реиҭарҿиара. Акиви акәзар, ирымаз ахкқәа рнаҩсангьы иҿыцу аадрыхуеит, иара уаанӡа ирымаз излареиԥшым ыҟоуп. Ҳтәылаҿы ацитрустә шәырқәа аԥыжәара еиҳаны ирымоуп, ус иҟан аибашьра ҟалаанӡагьы, ирацәаны иаадрыхуан. Аҵыхәтәантәи 10 шықәса ртәы ҳҳәозар, Аԥсныҟа иааргаз ахкқәа маҷым. Адунеи аҿы иреиӷьыз ацитрус, амандарин, алимон, апельсин, абри зегьы еидаҳкылт ҳара. Агьи усгьы абзиақәа ҳамоуп ҳара хәба-фба сорт, аха убри еидаҳкылаз, абри аголубика шыҟоу еиԥш, рызегьы агоршокқәа иҭагыланы, атеплица иҵаргыланы иҳамоуп, агьамыхьра азыҳәа. Убраҟа иаабеит ҳара Аԥсны азыҳәа иҳамоу еиӷьу алухратәы ҭыԥқәа аҟаҵара ҳаҿуп, маточник ҳәа иашьҭоуп, ушьҭан абри иахоуҳауа ахыхра азыҳәа. Аран. Нас ауаа ирыдааглоит. Апитомник аҿы иаԥҵоуп абаҳчатә центр, уаҟа аиҭаҳатәқәа рааӡоит, анхацәа алшара рымоуп арахь идҵааларц, иҟоуп ашәырхкқәа маҷымкәа, иарбан шәырхкызаалак аус шадулатәу еиҭарҳәоит. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы анхацәа зызҵаауа заа иҟало ашәырхкқәа роуп, урҭ анхаҩы изы еиҳа ифеидоуп. Цәыббрамзаз иҟало амандарин ахәԥсагьы еиҳауп, абҳәа, акиви, аҵәа уҳәа анхацәа араҟа иаархәоит. Ахԥатәи ихадоу апитомник аҿы ирацәоуп аҵәа ахкқәагьы. Лиосик Аиба иазгәеиҭоит арҭ аҵәақәа акыр анарха шрымоу, насгьы ажәытә аԥсуа ҵәа ишахарҳаз. Абыржә ҳахгылоу абра ижәбо, аибашьра анааилга, абри Аԥсны аԥсуа ҵәақәа инханы иҟаз акакала, акакала рызегьы еидаҳкылт, аколлекциа ахьӡуп, аколлекциа еидаҳкылт. Аха усҟан абри изхауҳауа аподвой, карлики, полукарлики, усҟан авозможность ҳамаӡамызт, аҵәассы акәын изхаҳҳауаз. Уажәы убар ашьҭахь аспирантцәа андәықәла, аҷкәынцәа андәықәла, аинститутқәа аиҿцаара ҳаналага, иаабеит абри изхауҳауа авариантқәа рацәаны ишыҟоу. Нас уажәы абри убаратәы ауп. Абри аԥсуа ӡынҵәа Демир алма ҳәа иашьҭоуп. Абри ажәытә аахыс џьоукы ҵәагәаҩа рҳәон, џьоукы аԥсуа ӡынҵәа рҳәон. Аха абри апроизводство аҟны имцаӡеит, избар акәзар, аҵәасса иахарҳауан, нас 10 шықәса, 12 шықәса анҵлак акәын аҿалара ианалагоз, иазҳауан цәгьала. Абри аҩыза подвой ҳԥыхьашәеит ҳара. Адырҩа шықәса аниҿаларатәы, М9 ҳәа иоуп, подвой для яблони. Уажә бахәаԥш, арҭ еиқәлацәоуп, абжәамны ижәбои абригьы еиқәлацәоуп. Адырҩа шықәса аҿалара иалагеит. Апитомник аҩныҵҟа еиҭашьақәыргылоуп ахыбра ҿыцқәа. Урҭ ҳаамҭа иақәшәо, маругала еиқәыршәоуп. Ақыҭанхамҩаҿы хымԥадатәиуп аҿыц лагалақәа. Аҳауа ҽыԥсахрақәа азгәаҭаны ашәырқәа реиҭаҳара, рааӡара аус аҿы иахьа даҽакала изызнеитәу маҷым. Изныкымкәа ҳазҭаахьоу, аинститут аусзуҩцәа еснагь аҿыцрақәа ҳаҭыргалоуп. Аха аекзотикатә шәырхкқәа рааӡара аус хацыркхоит ҳәа ахаҵара маҷк иуадаҩзаргьы ҟаларын, аханатә зинтерес ҳамаз уи акәын. Зус бзиа избо, алҵшәақәа змоу аинститут анапхгара араҟагьы излагаз нарыгӡеит. Вдруг, значит, создаётся бригада, экспедиционная бригада, чтоб поехали в Анталию, в Турцию, чтоб посмотреть, как эти культуры выращиваются, можно ли в наших условиях, какие сорта, что за технология. Мы 10 дней в Анталии находились, семь-восемь человек. Даже с нами были производители теплиц, чтобы они тоже видели. Мы когда поехали, всё это увидели, назад вернулись, я опять вернулся к нашему развалиному. Тогда решение приняли, что две теплицы будут строить в Сочинском районе, одна теплица у нас. И теперь, когда мы всё это привели в порядок, теперь надо посадочный материал искать. Завезли 10 сортов мировых лучших сортов банан, маленькие саженцы, шесть сортов папайя, два сорта драгонфрукт, это тоже очень интересный такой, ананас, два сорта, сахарный тростник, один сорт, ну, уже экзотику посмотреть, маракуйя, один сорт. Это всё вы увидите, здесь собрано. И теперь, что я хочу сказать. Почему 10 сортов? Когда я посмотрел в Анталии, когда мы были, каждый регион свой сорт выращивают. То есть то, что к этому региону подходит. А мы-то первый раз, и при Советском Союзе никто не занимался. Папайем занимались, но вот такими культурами, которые я сейчас перечислил, никто не занимался этим. Я решил завести всё, что возможно, самые лучшие сорта банан, создать коллекцию и изучить его. Какие сорта папайя лучше выглядят в наших условиях? Это индийские здесь, здесь тайские, здесь вьетнамские. И вот, как видите, мы создали уникальную оранжерею тропических культур. Сегодня кому-то, может, кажется, только вот это не хватало. Вот такое же было мнение, когда цитрусы сюда завезли. Вот такой же я очевидец, когда первый раз киви я сюда привёз, сказали: «Это киви не идёт». Мне даже приходило, я помню, что с учёного совета выгнали меня: «Ты занимаешься персиком, иди занимайся». А я назло начал, и киви сегодня один из лучших культур в Абхазии. Уже абхазские сорта наши и голоплодные сорта. Придёт время, то же самое будет. Всё, что я перечислил, мы сажали 9 мая этого года, в День Победы. Мы говорим: «Давайте, ребята, это будет символично». В День Победы ребята все вышли, вот это, что мы привезли, посадочный материал, всё мы посадили. Ари раԥхьатәи ԥышәоуп, иҟан ҳагәра зымгоз, аха ишыжәбо, ҳус нагӡоуп, иҟоуп алҵшәа ҳәа азгәеиҭоит ақыҭанхамҩа аинститут адиректор Лиосик Аиба. Аинститут алшарақәа арҭбаауеит акыр шықәса изызҳауа аҵиаақәа раарыхра ҭыԥ арҭбаарала. Ҳазҭааз аԥшьбатәи апитомник аҿы аусурақәа мҩаԥырымгеижьҭеи акыр ҵуан, аха уи еиқәырханы ирыман. Уажәазы араҟа арыцқьарақәа цоит, ашәыр аиҭаҳаразы адгьыл аздырхиоит. В этом участке мы планируем. Здесь у нас коллекция груши, полгектара, самые европейские сорта яблоки, гектар, хурма, лучшие сорта хурма, вот отсюда видно плантации, 2 гектара. Значит, здесь старые лимонарии, мы их сохранили. Сейчас настало время их использовать. Слава Богу, мы их сохранили. Коллектив, вообще низкий поклон этому коллективу, который сегодня всё, что сделано, это благодаря нашего коллектива. Вот здесь, это самый четвёртый участок, до железной дороги. Территория это всё наше. От гор до железной дороги. Вот вся здесь, в общем-то, вот здесь 130 гектаров, которые мы спокойно, для института достаточно, мы его осваиваем, сделаем показательные участки, нам и больше не надо, меньше тоже нежелательно. Аинститут аҭҵаарадырратә уснагӡатәқәа атәыла аграаглыхратә ҿиара иадҳәалоуп. Уи хықәкыс иҟаҵаны хыр злоу асубтропикатә ашәыртә культурақәа ҳтәыла ақыҭанхамҩа ралагалара апроцесс мҩаԥысуеит. Иаԥырҵоит аплантациақәа, анаҩс ашәыр аус аиҭадуларатә система аиҭашьақәыргыларазы. Иара аҳәынҭқарра аекономика арҿиараҿы ақыҭанхамҩа ихадоу ахырхарҭақәа иреиуоуп. Аграрная республика, не имея сельскохозяйственную науку, агропромышленный комплекс не может развиваться так, как она должно развиваться. Без знаний ничего не получится. Наша задача — это новые направления. Мы же сегодня увидели новые культуры, экономическая эффективность для внутреннего рынка, чтобы мы не завозили откуда-то. Наши крестьяне могли гарантированно выращивать эти культуры. Вот задача наша института. Воспитание кадров. Это важнейшее. Я же вам говорю, 20 человек у нас уже завершили аспирантуру, 15 кандидаты наук. Они возглавляют 10 отделов. Мы все направления сохранили, как при Советском Союзе. Откуда пришли мандарины? Откуда киви пришёл? Откуда хурма пришла? Это что, у нас она росло, что ли? Это всё интродуцировано. Это Первое поколение, второе поколение, третье, мы четвёртое поколение, которые учёные занимаются, со всех сторон собирают, изучают, выделяют и народный. Конечный результат — это развитие экономики. Ақыҭанхамҩатә институт 30 шықәса ирылагӡаны имҩаԥнагаз аус иабзоуроуп иахьатәи алҵшәақәа. Уи анапхгара иазгәарҭоит аԥхьаҟагьы еиҳау аусқәа азгәаҭаны ишрымоу. Аинститут иамоуп ахыԥша бзиа, уи зыбзоуроу аинститут анапхгареи аусзуҩцәеи роуп. Нас ус анакәха, иахьазы иаԥҵоу, еиҿкаау адгылара, ацхыраара аҭара еиҳа ииашазар ҟалап аус аԥырхагахара аасҭа. Иацаҳҵоит адырраҭара. 70 шықәса асценаҿы. Аҟазара ахьимԥсуа абзиабареи аԥсуа культуратә традициақәеи еихаҳауа иааиуеит Шәарах Ԥачалиа ихьӡ зху Тҟәарчалтәи акомедиатә театр. Уи аҭоурых ду иалагӡаны, асценаҿ иқәдыргылахьеит ахәаԥшцәа гәахәарыла ирыдыркылоз аԥсуа драматургцәеи Урыстәылеи егьырҭ атәылақәеи рклассикцәа рҩымҭақәа ирылхыз аспектакльқәа. Аусура анхацнаркыз инаркны, культуратә хәышҭаараны иҟалеит ашахтиортә қалақь иаланхоз ауааԥсыра рзы. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы Тҟәарчалтәи атеатр аҿы аус руан еицырдыруа аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр актиорцәа. Шәарах Ԥачалиа анапхгара зиҭоз акомедиа атеатр гәышьҭыхганы иҟалеит имариамыз аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы. Иахьа, хымԥада, уадаҩрак рымамкәа иҟам, аха ари акультуратә хәышҭаара аусура еиԥҟьарада ишьақәгылоуп ҳәа азгәеиҭеит атеатр асахьаркыратә напхгаҩы, арежиссиор ақәыргылаҩ Сырбеи Сангәлиа. Ара санааи ишыҟаз аасҭа акырӡа еиӷьхеит ҳәа сҳәаӡом, аха санааиуаз амомент азыҳәан уи аԥхьа иҵегьы нас атеатр ақәҿиарақәа аман, ибзианы аус ауан, ҳәарас иаҭахузеи, Шәарах иара иҳәынҭқарратәынгьы иазҭаз иара иоуп, нас иара ибзоуралоуп ишоуз, иҳәынҭқарратәны ишаҟалазгьы, нас уи аибашьрагьы ақәшәеит, агьит, аха уи ашьҭахьгьы нас иара еиҭа ибзианы аус ауан, ашьҭахь Шьалуа Гыцбагьы дааит. Атеатр еиҭа аибашьра шахнагазгьы даҽеидкылан ибзианы аусура иалагеит, ақәҿиара дуӡӡақәа рыман, ҳәарас иаҭахузеи, ибзианы иааџьоушьаратәы, даже абри аибашьрагьы рыхганы убри аамышьҭахь ҿыц атеатр аҽахьеиднакылаз, уи даара ирымалырҽхәартә усны убас иҟан. Аха нас Шьалуа Гыцба данца ашьҭахь хәыҷык нас еиҭа хәыҷык аус хәыҷык еиҭа еиҵаҟьашәа иҟалеит, агьит. Аха атеатрҿы дыҟан, атеатр ибзиан аус, бзиа избоз, ианеиҿкаахаз нахыс, ианижәлартәыз, ианеиҿкаахаз аахыс, аџьабаа дызбалоз ауаҩы Шьалуа Ҵәыџьба ҳәа. Убри Шьалуа Ҵәыџьба еиҭа зегь дроуп, атеатр нас аамҭала хәыҷык ишьақәҟьаны иҟан, аха зынӡа иԥхьыттартә иҟамҵакәа еидкыланы ишимаз егьыз, нас аҳәара ҟарҵан, егьи, акультура аминистр аҟынтәи сара саарышьҭит. Уа нас Заур Кьышьмариа адиректорс ус аколлектив ргәаԥхарала дарлырхит, сара асахьаркыратә напхгаҩыс. Ҳанааиз аҽны усҟан рулафахәқәа маҷын, имаҷын, зынӡа 1500 зауаз дыҟан, 2000 рҟынӡагьы ироуӡомызт, 1500-гьы убас акәын ишроуаз. Нас иара иалахәқәазгьы хәыҷык инахнагақәаз, иаахнагақәаз аан егьин, аха ҿыц атеатр еиҭа аҽеибнаҭеит, избан акәзар, агәаӷь ӷәӷәан азыҳәан аҽеибнаҭеит, ибзианы аҿар аланагалеит, Саид Камкиа, Мадина Аџьынџьалԥҳа, Кама Иашьылԥҳа, Ахра Кәарҷиа, абарҭқәа зегьы аднагалан, еиҭа ҳтеатр ибзианы аусура иалагеит, аԥхьатәи аспектакльгьы ықәҳаргылеит, сара сааира нахыстәи ауп сызҿу, сара сроль захьӡу аспектакль Шьалуа Аџьынџьал иҩымҭала. Иагьыбзиахеит аспектакль, идырҽхәеит, аиҳабыра рҟынтәи иҟан, автор дыҟан, идырҽхәеит, иҵегьы аиӷьшьарақәа ҳзыруит, агьит. Нас уи инаркны амҩа ҳақәлеит, ҳаспектакльқәа ҭҳажьуа ҳалагеит, лассы-лассы анҭыҵ ахәмаррақәа лассы-лассы имҩаԥаҳго ҳалагеит Аԥсны ахашәара-аҵашәара араионқәа рҿы, ақыҭақәа рҿы, иахьабалак иҳалшоз ала, иҳалшоз ала. Иҳалшози ҳдырреи ирыгмыжькәа излауала актиорцәагьы гәаҳәарала аус руан, аҭагылазаашьа бзиа излауала рҽақәыршәаны ирылшоз ҟарҵон. Уи иахьабалакгьы ауадаҩрақәа рацәоуп, ҳәарас иаҭахузеи, акадрқәа рзыҳәангьы, иара даҽа ганс иҟақәа рылагьы аҭагылазаашьақәа нас иахьабалак ишырацәоу еиԥш ҳтеатрҿгьы ирацәоуп ауадаҩрақәа, нас иҳамоу акадрқәа зхаӡом, акадрқәа зхаӡом, ҳәарас иаҭахузеи, нас уи нас алшара иҵегь ҳамазар ҳҭахуп, аштатқәа иҳамоугьы зхаӡом, избан акәзар, акадрқәа ибзиоу уоурц азыҳәан дара аштатқәагьы рхыԥхьаӡара иҵегь еиҳазароуп. акы ҩбагьы, нас ауалафахә ироуагьы, нас уи иаҳҳәоит, усҟантәи аамҭазы ибзиан, аԥхьа ҳаналагоз ибзиан, аха нас уи ашьҭахь аԥсҭазаара ԥхьаҟа ицоит, уи ашьҭахь зегьы еиҳарак, зегь рыла аҭыхрақәа рацәахоит, еиҳахоит. Уи нас иақәшәартә иҟаӡам, нас арҭ иҟоу ауалафахәоума, даҽакума, даҽакума, ацхыраароума, изхаӡом, уи урҭ ус иҟоу азҵаарақәа ыҟоуп. Абҵарамза 3-тәи амҽышазы адунеи зегьы аҿы иазгәарҭоит амҩатә машәырқәа рҿы иҭахаз ргәалашәара амш. Ари арыцхә даҽазныкгьы ҳгәаланаршәоит амҩа ашәарҭара ду шацу. Есыҽны ҳара иҳаҳауеит ана-ара амашьынақәа еихеит, иҭахеит ауаа ҳәа. Астатистика угәы канажьуеит, иаҳхамышҭыроуп аԥсҟы зку реиԥш ашьаҟа ауаагьы аҭакԥхықәра ду шрыду. Амҩатә ԥҟарақәа реилагара, хырҩа рыҭара иахьыԥшхоит ҳара ҳаԥсҭазаара еиԥш ҳааигәа иҟоу рыԥсҭазаарагьы. Шәгәышәҽаныз амҩа ианыло зегьы. Абасала иҟан ари амчыбжь, ҳара ҳҽазаҳшәеит ахҭыс хадақәеи егьырҭ аинтерес зҵоу атемақәеи шәзеиҭаҳәара. Иааиуа амҽышазы адырраҭара сыма лдоит сколлега Асмаҭ Гәыниаԥҳа. Абзиараз.